ADC ni area o bisi election wngya, mane Finance Commission rang rohorya ADC o. Hingke abo ki Tipra Mothani bagwi simi diba? Abo jara ADC ni, ADC o belong khlainai chini Tiprasa rok. BJP ni wngthong, Congress ni wngthong, CPIM ni wngthong, IPFT ni wngthong, Motha ni wngthong, NSPT, NCT, jesa party ni wngthong. Je ADC ni belong khlainai sunagorik rokni unnotoni sarte se ei village council dorkar. Abono tamo sikar khlainani soilaiya ba? Tangwi sikar khlailaiya? Tangwi norokni chaitokmung kwrwi je village council nirbachon khlainani wngthung? Abar sako 2026 o khomotai phaikha hwnkhe 125th amendment khlainai. 23 o bo haini hinwi nokno vote rikha ble. 125th amendment khainai hinwi nokni nirbachonni istihar o tongnaila 2 number. Norok pokjak khna yakang phunuk ribano. Twi phano ri phainai. Abono khlai gare ditha. 18 simi 21, 21 simi sab 23 paikha ble 125th amendment samani norok. Norok to chuno to saimaya norok chung aboni against o. Aboni against o hwnkhe to tini tripartite accord, Tiprasa accord to chini bubagrani bisingtwi wngmani aro bo to a demand tongo. That means chungbo abono support khaio. Hingke sandi khe tubu sidi Tiprasa rok bwkha rwai kha ble kwpal. Tiprasa rok bwkha rwai kha ble naisingma naisingma buphuru wngnai. Political, rajnoitik khlainani bo kaisa sima tongo. Mwchangna nango. Tuamono ani rangchakni ma-pha, takhuk bukhuk chwng uansuknani dorkar. Tabuk Supreme Court o case khlaimani pore election wngnai, yogwi maya. Election ma khainai, tini ba khana wngnai, ba soni phano wngnai, ma khlainai. Aphuru kore sudu Tipra Motha simi vote participant khlai glak ble. Nwng BJP bo khlainai ble. Nwng Congress khlainai bo khlainai ble. Nwng CPM khlainai bo aro participant khlainai ble. Nwng IPFT khlainai bo khlainai ble. Hingke tangwi norok le sanya ba? Tangwi norok le salaiya ba? Nini nirbachoni isteharo se already swijak tongo, 125th amendment, direct funding ADC o. Tangwi le nwng o kokno sawi nwng implement khainani chesta khaiya ba? Bahai khlai le nwng kok sarak ba je agami 2026 o chwng BJP ADC khomota phaikha hwnkhe chwng 125th amendment khlainai. Wai busu phal o kokno. Nwng CDC, sara ADC ni Tiprasa rok tamo suffering khlai? Nwng montri wngkha, nwng minister wngkha, nini o area o simi khlaima bai sara Tripura ni Tiprasa rok develop wngya. Khomna tongkhai salsa ani logi phaidi, Longtrai Moniram hapung kasari wanang, 5.5 ghonta himnani khomota tong norokni. Lama kwrwi, twi kwrwi, nungjaknai filter kaisabo kwrwi. O kokno samani bagwi baksa ba tabuk comment khainai ro. Hingke nung khai tam khlai tongla, nono bo budri rohor khainai. Aborokni tabuk oro uttor rina bagwi ang phai, aborokno extra uttor rinai. Khe tabuk bisi election se ma khlaiya. At least abo hai jaga rokni bagwi nini area, general area ni hai chwng pitch rok khlai maya phano, black top road khlai maya phano chwng at least borokno it thaisa thuisu bowai le chwng himri mankha wng ble. Harpek ni le chwng kisa bachiriwi borokno chini chwrai bwsarokno school thanarok chwng khlai bebosta khlai rwi mankha. Amo suda uansukmani kwrwi bwle norok. Mane norokni hingkha khai o agi lai thangma bisi kolok kolok lai thangmani hai election time phaikha hingkhe bahai khe soliwi vote nawi adai kheno abo simi se nongni imang. Mane properly Tiprasani hamkraini bagwi, properly Tiprasa area ni development bagwi nongni uansukmung, nong thinking, nongni mungsa kwrwi norok zero. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak mangpili kasaiphikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mangpili. Hingkhe tei tabukni boksano puilano mangpili nugwino kaham khe saimanwi tongkhana eba kaham kheno buji manwi tongkhana tinini mangpili bo phai wngno. Hingkhe tei tabukni boksong tinini mangpili bo bai se. Haino belai kheno chini khoroksa sir belai kheno tini salo chini tei Tiprasa dophani neta montri no twinai. Belai kheno khuk peplaka. Tamni ulo obo hai khe belai kheno sak sakno simi kotor uansugwi eba obo hai khe siwi belai kheno kok ek hwnwi nai eba obo hai khe belai kheno thansa ni mari o thansa tongya hwnwi nai. Obo hai kokthai rokno twi belai kheno chini o sir khuk peplaka. Tei aboni yagulo bo kubui kokno sawi khna rwkha chini tei tabukni boksongno. Chini tei ADC amchaino twinai bo. Hingkhe tei tabukni boksongno mangpili nugwi bo buji manwi tongkhana. Phano hingkhe tei tabukni boksong chwng bisi kok sayawi. Tini salo chini o sir tangwi obo hai khe chini tei Tiprasa dophani neta montri rokno thansa ni mari o thansa wngya no twinai eba obo hai kokthai rokno twinai. Tamoni sawi khna rikha eba bo hai khe obo abono twinai chwng kisa kaham khe chwng chini o sir ni khukni bisingtwi eba mangpili bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hingkhe tei tabukni boksongno kisa kaham khe nai tongdi. Tini no mangpili no. Poilano jotono khulumung yapharo, tai kha khlaio jotono kaham kwrwng tongbaina hinwi Kaitorni ashirbad bai. To tinini je latest news, chwng jotono obogoto tongo, je chini bubagra ni bisingtwi chwng khobor mankha je tini Indian ni Mohamanno Supreme Court bai saklaijak, je chini TTADC ni under o Village Council nirbachon no twi chini bubagra, chini maya gwnang bubagra je case khlaimani pore tini chwng sunani mankha. Abo ekmatro chini bubagra, chini maya gwnang bubagra, chini hai His Highness bubagrani bisingtwi simi se abo possible wngo. Jolen Yakchuriang, saroi kaham takhuk. To actually, tini chwng obono ma salainai. Tabuk chini uansukjaknai tongo o jagao kok kwbangma. Tobe onekta issue, onekta topic ba onekta kok tongo, abono onek somoyo sayai chugo eba khe sana nangya hinwi chwng onek somoi skip khlai laio, ba skip bo khlai rohorkha. To jora jora emon situation phaio, sana bo nango. Lukuni bwskango kubui kokno saya hwnkhe bo bwkha bising motogo, tei lukurokbo abono srai srai wngya wngo. To jar karone tinini main topic je chini VC election. Chwng jotono saimano, 2021 jora chini TTADC ni ADC Village Council ni je tenure. Aboni yagulo je agi jara tongnai VC election o borokni khomota chu tongwi thangkha, borok pai thangkha, bong tenure pai thangkha. To aboni pore chwng kwbangma source ni bisingtwi ebong Bharat ni Songbidan, ain, niti, niyom no naharwino chwng chini TTADC VC election khlainani bagwi onek chaitok kha. Tei Government of Tripura, aboni yagulo chini Tripura State Election Commissioner, borokni thani bo chwng wai riwai, chwng abono through chini TTADC chwng bar bar request khlai kha, Tai chini bubagrani bisingtwibo waire wai malai laikha. Kintu tini sak jora prai 5 bosor chini TTAADC ni je village council nirbachon khlaijakya. To omohaino agibo chwng nukha, jora kwbangma lomoi romoi chini TTAADC ni VC election khlaijakya. Jodi ang bul khlaiya hinkhe, I think abo taiwaisa chengphimani Tripura rajyo o ADC o VC election 2026 ni simi se taisa election khlaijago. To abono twi kwbangma songmung ba kwbangma simung rok chini thani tongo. VC election 2021 o kaisa sorkarni tenure paimani yakgulo khlaijakya tini 5 bosor running. Chwng kwbangma through DM, through BDO, through SDM ni hoite bo chwng o janija block level, district level chwng bar bar chwng protest tai eba khe chwng rally ni bisingtwi, chwng andolon ni bisingtwi chwng election khlainani bagwi chwng demand narwkha. Emon naki chwng bortoman rajyoni manoniyo rajyopalni thanibo chwng chithi swilaikha chini Tipra Mothani party ni bwkhaktwibo. Abono karwibo chini high level o jara tongnai chini bubagra song, borokbo bar bar Election Commissioner of Tripura bai bo malaikha, kok salaikha, Government of Tripura bai malaikha, kok salaikha, kintu kunu solution wngya ebong khlaijakya. Aboni yagulo 2021 o TTAADC election ni pore, aboni yagulo taiwaisa 2023 Tripura Assembly General Election, o jagao chini TTAADC ni khoroknwi member assembly o participant khlaimani bagwi borokni achukthai jaga, borokni nirbachito elaka abo tini sak poronto bukcha. Abono twi bo chwng onek solution ni lama rutuk laikha. Government of Tripura bai kok salaikha, Election of Commissioner of Tripura, bo bai bo kok salaikha kwbangma chini ojamarok. Kintu ei je 4 bosor, 5 bosor gaping o, chwng to chini bisingtwi through block, through DM, through SDM chwng Government of Tripura ni thani o chwng chithi bo swio, Rajyopal ni thani chwng memorandum rohoro, Election Commissioner ni thani memorandum rohorlaikha. Onek protest bo khlailaikha chwng. Kintu aboni kwcharo, ei je gaping ni kwcharo chwng nukha tamo, Tristar Panchayat wngwi thangkha, Lok Sabha election wngwi thangkha, Tripura ni state ni General Assembly election wngwi thangkha, kintu ei je chini TTAADC ni Village Council nirbachon khlainani borok kisa phano chaitokmung kwrwi ebong khlaiya. Abo clear. Chwng jotono obogoto tongo, chwng jotono saimano. To aboni yagulo chini bubagra to sob somoi clean, transparency ni bisingtwi jekunu samung khlainani hamjago, ebong bini bwkhabo omohaino clean, poriskar. To Tripura o jeno abono twiwi, o election no twiwi kuno violence wngya twi khlaiwi election khlainani bagwi onek chaitokmung khlaikha chini bubagra. Chaitokmungni bisingtwi 2024 o manoniyo High Court Tripura o bo chwng chini Tipra Mothani pokho wngwi chwng case khlai laikha. Case khlaimani pore 2024 o Tripura rajyoni manoniyo High Court order rikha je Government of Tripura tai Election Commissioner of Tripura no within 120 ni bisingwi, orthat 120 din, orthat 4 mas ni bisingwi Tripura rajyoni ei je village council nirbachon ni prokriya abo somapto khlainani wngthong hinwi already rajyoni manoniyo High Court order rikha, a copy chini thani tabukbo tongkho. Kintu er pore bo belai uanamani singsa. Er pore bo ei je election ni nirbachon prokriya kono suru khlaijakya. Bini cut off date kaisa rimani manoniya High Court abo bo par wngwi thangkha. To o jorao bo chwng onek movement khlai laikha. Bortoman Rajya Sarkar bo ain bo songbidhan bai porichalona khlaijak tong. Aboni jobab chwng sankha. Kintu chini mungsa phano chini solution khlaijakya. Siring. Aboni pore bo chwng taisa de halok kaham wngwi Tripura state ni je government bai chwng taisa alliance wngwi halok manju laikha hwnkhe de chini bagwi kaham wngno. Aro bo chwng chaitok laikha ebong thabo thangkha tabuk government o bo chwng tongo. To aroni bisingo onek somalochona khlaikha chini bubagra. Chini TTAADC ni CM, chini tai okra rok bo tongo. Borok kwbangma solution tikhlainani bagwi transparency ni bisingtwi, non violence ni bisingtwi je chini solution khlainani bagwi onek chesta khlaikha. Kintu abono kuno na kuno rokom babe Rajya Sarkar kornopat khlailiya. Aboni bibhinno somosya ni karonwi tini chini bubagra thangnai maso chwngno sai khna rikha, kintu o talni first week o je somoyo Supreme Court o case khlaikha, tai thangnai 14 tarikh o hwnkha khe case register wngkha, tai tini hwnkha khe tini 25th August o hwnkha khe tini chini sorbuccho o Bharat hakotorni uccho adalot tini chini pokkhe rai rikha. Moni bagwi chini maya gwnang bubagrano poilano hambai, khabai khukbai chwng sara Tripura rajyoni all over Tiprasa wngwi tei Bharatni sorbuccho ain, sorbuccho adalot, Supreme Court no bo hambai rwo, nwng niyajyo babe nwng chwngno chini bichar rimani bagwi. To tabuk kok khai abo se marok phakor, takhurok bukhurok. Rajnoitik khlainani chini fundamental rights, chini moulik odhikar, bektigoto nwng jekunu rajnoitik khlai mano. CPM khlainani nini odhikar tongo, Congress khlainani nini odhikar tongo, BJP khlainani nini odhikar tongo, Tipra Motha khlainani nini odhikar tongo, IPFT khlainani nini odhikar tongo, ba jekunu party khlainani o Bharatborsoni Songbidan chwng prottekta borokno odhikar rwo. Kintu tamoni bagwi Bharatborsoni Songbidan prottekta borokni moulik odhikar, nini bektigoto sarthokni beparo nwng nini manthaini bagwi nwng jekunu party khlai mano ebong nwng kok sai mano, eba khe jekunu somoi nwng andolon ba protest khlai mano, abo nono rights rwo. To tabuk sei mutabik chwng onek chesta khlaimani pore tini safollo mankha chini bubagra maya gwnang bubagrani chaitokmani bisingtwi ekmatro. To tabuk oro kaisa main kok bwchwlwi ani proshno. Sorkaro alliance tongthung kwrwithung abo ulni kok. Adu ba adote Tripurani rajyo sorkar jara porichalona khlainai Congress ni amolo bo chwng nukha, CPM ni amolo bo chwng nukha, tabuk bortoman BJP ni amolo bo chwng nukha. Kok khai abo se borok bwswk jora twi chini Tiprasa hamkraini bagwi seriously ba serious tong. Abo chwng kaham khai ma bujithai tongo, eba khe chwng ma uansukthai kwlaio. Tamoni bagwi hinkhe election ba nirbachon phaio thango, kuno party ni sason khomota utthan poton wngnai, phainai thangnai, power o phainai kuno na kuno party kwmai thangnai, tei kaisa party power o phai mano, tei kaisa election o, aboni pore bo kwmai thangkhe tei kaisa party power o phai mano. Kintu mul kok khai je chini development, chini TTAADC elaka o jara chini Tiprasarok, jara ADC ni lukurok, chwng jara ADC o tongwi chwng belong khlainairok, chini hamkrai bwswk jora tei secure ebong bwswk jora tei guarantee tong. Chwng abono kaham khe cherwi nainani banta kwlaio. Karon tini parao, para parao berai naikha hinkhe kuno leadership wngwiya ba kuno leader, kuno neta wngwiya. Jotono berai mano, jotono naiwi mano, jotono observation khlai mano, abo jotono odhikar tongo. Norokbo jora mankha hinkhe berai di. Chini Tiprasa elaka o jotoni slai tabuk nangkukmani chini tamo? Nangma to kwbangma nango. Ek number chini connectivity, dui number chini education level, quality ni education, tin number chini water, nungnani twi ni problem, char number chini arthik songkot, omo hai kwbangma important tongo, hai phano aroni bisingo oborok hwnkhe nangkukmani. To eisob je tabuk a chini connectivity, kaisa parao thangnani kaisa para kwcham 50 bosor, 60 bosorni para, jemon ani area o bo tongo. Moniram para nini West Jamisora, arpore nini Jamtholbari ADC village, kwbangma tongo, jotoni area o no tongo abo. Ei para rogo thangwi naikha hinkhe chini idea phaio ba chini belai uanaman singsa, kha khammani singsa wngwi phaio. Karon dal bidal chwng party khlaikha, kwbangma jorao, kwbangma government chaloknairok chwng support khlaikha, kintu chini manthai chwng manwi maya ebong chwng abono puron khlai maya. To o sakao tabuk ang oboni bagwi se sao. Onek borok proshno khlai mano, hwnkhe tabuk nono rohorkha vote rwi nwng khai tamo khlai maya. Abo to problem kolokma. Karon norok bujura twi obhigota tong, chwng to briefing riwi no tongo. ADC o fund kwrwi, fund rang rohoya. Hwnkhe tabuk main kok khe abo se je TTAADC o village council nirbachon khlaijaya bai chini Tiprasani tamo tamo loss wngkha ba tamo tamo labh wngkha, ei mudda o kisa kok salainai. Kaisa rules tongo, Finance Commission ni rule, je jagao, je kunu rajyo o jodi o rajyo o jonoprotinidhi kwrwi hinkhai, je kunu area o jodi panchayat level wngthung, nogor panchayat level wngthung, village council level wngthung, o jagao jodi jonoprotinidhi kwrwi hinkhe khe, elected jodi member chwng songsai manya hinkhe khe, o jagao Finance Commission rang implement khlai manya. Abo clear. Niti Ayog ni rang phaiya wngnai. Moni bagwi tini nangmani suk maya phano, jodi chini village council nirbachon wngkha hwnkha khe, je 2021 o bini tenure paimani sathe sathe ba logi logi chwng tini bibhinno source twi ei je Niti Ayog chwngno rang rohorkha, ei je Finance Commission jodi chwngno rang rohorkha hwnkha khe, chwng oro it thaisa, uro phonsa, uro kua kisa, uro school khungsa phano chwng khlainani at least chini khomota tongkha. Moni bagwi ei je 5 bosor prai village council nirbachon khlaijakya bai tabuk chini Tiprasani jeta Bharat Sarkar je chini bagwi budget snamani bochor bochor, o abo chini bhagyo o juriliya je chwng abono manwi manliya. Tabuk bwswk jora twi loss. 5 years prai, 4-5 bosor prai chini je develop wngnani chwng aroni hatsara wngwi thangkha. Chwng uklogo uslwi ma phaikha. Karon chini elected member chwng o jagao swnamwi maya ba chwng represent rohorwi maya. Moni bagwi Finance Commission rok chwngno rang rohoya. Main karon abo. Khe tabuk chini bosora twi loss wngkha, abo norok jotono sinani dorkar. To tabuk tai kaisa kok. Jodio 2021 o Tripura TTAADC area ni ADC Village Council nirbachon ni tenure paimani pore kwtal khlai nirbachon prokriya khlaiyawi nini Tristor Panchayat, Gram Panchayat ni simi romwi nini Nogor Panchayat, Jela Porishod, Tristor Panchayat jodi nwng talsa ba ek mas back khlaiyawi, late khlaiyawi jodi nwng khlai nini aro development issue no jodi nwng kaham khe kaichomwi khlai mano hwnkha khe, protekta nagorik ni manthai no jodi nwng aro adai khlai ri mano hwnkha khe, ADC ni bororok, Tripura rajyo ni nagorik rok, chini tamo dus, chwng tamo oporad khlai? Chwng tamo oporad khlai? Moni bagwi sungmung kotor, takhuk tai bukhuk chwng. Adote rajyo sorkar borok ki Tiprasani hamkrai nayo na tamo? Jodi Tiprasani hamkrai naikha hwnkhe agino chini village council nirbachon khlai mankha. Jodi songbidhan no jodi borok sothik morjada rio hwnkha khe, 2024 mananiyo High Court ni jeta rai rimani kaisa date, kaisa time ba rimani, kaisa cut off date rimani je within 120 day ni bisingwi village council nirbachon ni prokriya somapto khlainani wngthong hinwi je mananiyo High Court je order rimani 2024, abono manyota rikhamu. To ani tabuk obak. Norok ni thani bo ani proshno, lukurokni thani bo ebong rajyo sorkarni thani bo. To ani obak, ang belai obak wngo tai ani question achai. Tamoni bagwi hinkhe bortoman rajyo sorkar je ain, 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 songbidhan, songbidhan hinwi chirigwi tongmani. Songbidhanni kokno bazaro phalwi tongmani. Bo songbidhanni kokno khe norok manyota ri, bo songbidhanno norok manyota riya. Ek number. Second, jodio norok jodi Tiprasani hamkrai nai wngkha khe, tamoni bagwi ei je 4 bosor Tiprasani future, Tiprasani development no norok khlainani sujug riya wng. Karon tamoni bagwi, thaichungbo ang o kokno teisa repeat ma khaiphio. Bharat borshoni songbidhano tongo je Finance Commission ni rang aphuru je area o implement wngo je o area o jonoprotinidhi chwng nijukto khlai mankha hwnkhe. Otherwise, kuno dino Niti Ayog rang rohoya. Ebong Tripura rajyo o obono uanamani singsa. All over India ni borok, sara Bharat borso ni nagorik rok sai mano je Bharat ni Songbidhan onujayi Nogor Panchayat wngthung, Gram Panchayat wngthung, ADC Village Council wngthung, ei je abo oro je songsod wngmani protek batsorik ba bochoro tinbar ba bochoro waibrwi ba waitham ba wainwi phano jeta songsod wngmani. Ei je village council rokno, gram panchayat rokno aboni bagwi Bharat ni Songbidhan onujayi bono second, Indian ni second parliament hisabai bono bibechona khlaijago. Tamoni bagwi? Village council o jodi nini representative ba chwng o jaga o jonoprotinidhi, member, chairman songlai mankha hinkhe janija ward bhittik member rok bosorni janija kaisa songsod khlaiwi dabi sonot narwknai public rok ekdom grass level o lukurok thangwi je ani no tongnani nok kwrwi, ano nokni bebosta khlai rina wngthung sorkarni hoite, chini parao nungjaknai twi kaham kwrwi chwngno mini tube well, RCC ring well ni bebosta khlai rina wngthung, chini parani phaimani lama aswk kolokma, Lamchaya chwngno abo swnam rinani wngthung. Mohai kwbangma jalija dabi o ponchayat o chwng submit khlai laio. Ponchayat o submit khlai kha hingkha khe aboni pore village secretary ba ponchayat sochib ba ponchayat secretary borok block o submit khlaio ei je dabi sonad. To block ni under o 10 ta, 15 ta, 20 ta gram ponchayat, ADC village tongwi mano. Aborokni dabi no borok, aborokni je songsod ni demand, abono borok ekotro babe ba thansa khlai jela sasokni thani yapharo. To jela sasokni under o charta, pachta, duita block tongo. Ei block ni no borok collect khlaiwi DM, jani ja state ni secretariat o pesh khlaio. Secretary tamo khlai abono Tripura rajyoni Bidhan Sabha ni sodosyo rokno twiwi Bidhan Sabha odhibeshon achugwi borok hisab khlai laio je taklai chini o 2024-25 ba 25-26 financial year o chwng osuk rang nango. Chini twi ni babot, lama kaham ni babot, sikha ni babot, bibhinno development, public rok ni development ni issue twi borok hisab khlaiwi borok Delhi o pathugo. Delhi o pathugo hwnkhe je rajyo ni representative MP rok thangwi o songsod budget odhibeshon o thangwi borok kok sawi je bigoto bosoro 2024-25 o chini aswk koti rang bai wngkha. Tabuk 25-26 financial year o chini aro teisa borok bangkha. Ebong chwng kwtal kwtal tabuk project khlainani muchungo, ei project no submit khlaiwi chwng budget pass khlailai. Hingkhe tabuk kok tamoni bagwi obono kisa kolok khlai ma sakha. Hingkhe tabuk chini TTAADC ni village council nirbachon se kwrwi hingkha khai, ei je songsod khlaijakya, dabi narwkjakya, narwknani sujug kwrwi, niyom kwrwi. Hingkhe chini dabi chini nangwi tongmani abo sogoiya, tai chuno borok rang rohornani system ba songbidhan onujai borok rutugwi maya. Abo wngkha bole chwng village council no, tamoni bagwi chwng Bharat borso ni ditiyo parliament hisabe chwng mannota mari, aboni guruttopurno. To tao 4 bosor otikrom khlaiwi 5 bosoro chini je development wngna tongmani aboni hoite chwng hatchara wngkhano. Kintu general Tristor panchayat naidi, gram panchayat rok naidi, nogor panchayat naidi, panchayat nini somiti rok naidi, borok ek mas phano gap khlaiwi borokni sothik time o, sothik jorao borokni nirbachon khlai tini borok koti koti taka budget tubui tini borokni area o, general area o borok develop khlai tini chwngsasa naithothok wngwi tongo. Tini eisob chini dukho prokash khlainani jaga phano chini kwrwi kha. Eisob dukho prokash khlainani jaga phano chini kwrwi kha. Haini bagwi tini bar bar, bar bar, bar bar 2021 ni simi chini village council nirbachon khlainani wngthong, wngthong, wngthong hinwi chwng manoniyo rajyo sarkar, manoniyo Election Commissioner of Tripura ni thani chwng darosto wngmani pore kunu bichar maya wngwi 2024 o High Court o chwng case khlaimani pore, aboni pore rai manmani pore bo tini election ba nirbachon khlaijakya. To aroni hoiteno poriskar ebong clear chwng saimana nango je ei je rajyo sarkar wngthong bo CPM ni, Congress ni, BJP ni, borok chini Tiprasa ni bagwi, chini TTAADC area ni bagwi, borok develop ni bagwi borokni kunu chinta dhara kwrwi, borokni kunu interest kwrwi, nwng machawi de tong, machaywi de tong, borokni kunu dorkar kwrwi, proyojone mankha khe nono taibo ei je Tiprasa rok sina nuknani no kebengnai, chini manthai no kebengnai, abo se borokni chaitokmung. Koyek din sikang sabo chajakno, sabo chajakya abo ang naina bo thangya. Tobe kubui kok, Bwkha rwwaio saya tongkha hinkhe moni bagwi ma sanai. Sanokha sal kisa swkang. Hati barsa laiya khu. Rajyoni Tiprasa Hamkrai Montri Delhi o amontron nimontron manwi thangkha. Wngthong le bo BJP ni belong khlai tong, Congress ni belong khlai tong, CPM ni belong khlai tong, kintu daityo prapto wngkha bole bo Tiprasani Hamkrai Montri khoroksa, Tribal Welfare Minister. To Delhi o bo nimontron manwi thangmani pore dirgo 2 sapta ba 15 din bo aro tongwi kha. Sara Tripura ni rajyo ni Tiprasa rok uansukmani, he, Kendro Sorkar agi CPM ni amolo omo hai khlai rajyo ni kunu montri rokno gurutto riwi kendro o nuhunwi Delhi nuhunwi omtwi khlai alochona khlaina bagwi nimontron maya. Kintu tabukni present time o Delhi ni sorkar rok gurutto riwi Tripura no bo ma nuhunu. Hinkhe sara public rok tuma BJP ni wngthong, tuma Tipra Motha ni wngthong, tuma Congress ni wngthong, tuma CPM ni wngthong, sara ADC elaka o tongnai rok chini Tiprasa rok tamo uansukha, ei je montri phaikha khe Tiprasa ni bagwi kuno na kuno kaisa hamkraini lama tubui phainai chwng asa khlailaimani. Chwng asa khlaimani VC election ni kok salaiano kendro sorkar bai. VC election khlainani bagwi kok salai phaiano kendro sorkar bai. Chwng asa khlaimani TTADC elaka o rung surungjaknai chini sikkhani porikathamo bai kwlai thangkha, master kwrwi, teacher kwrwi, school kaham kwrwi, achukjaknai bench kwrwi, aboni bagwi kwtal khlaiwi specially fund rok twi phainai. TTADC area ni duijon, dui duita tabuk ason khali, by election khlaijakya, aboni bagwi kendro sorkar bai salai kuno na kuno suroha tubunai hinwi se chwng asa khlaimani. Kintu phaiwi tamo sapaikha norok bo jotono khnakha. Jen agami 2026 o chwng khomotai phaikha hwnkhe chwng 125th amendment pass khlainai, abono chini mudda, abono chwng Delhi o sapai hwnwi oro phaiwi media rokni bwskang sapaio. Sok mango abo hai rokno nugwi. Belai uanao hai se. Are 2018 o cholo palta hine norokno khomotai phaikha. Onek norokni nirbachoni istehar. Taubo chini mane bororokni nogo norok pogoi thang phano je borokno norok bili khlai, je borokno norok bago, o bororokni nokni norokni nirbachoni je istehar, norokni nirbachono je norok je bagmani o boi tau phano kichikhe puma oya, public rok jothesto jotno sohokare tisawi toni, lekhawi tongo. Buphurugo o obo nirbachon istihar buphuru puron wngnai. 18 paikha, 2021 o contest khlaikha, same norokni o dialogue, ADC o more power, direct funding, 125th amendment paikha, 2023 Tripura ni assembly, General Assembly election, Bidhan Sabha taisa nirbachon khlaichakha. Same line norok swichakha, norokni nirbachoni isteharo 2 number line o nai naidi takhurok bukhurok, joto ni sika 2023 o rajyo khomotai phaikha hwnkha khe chwng ADC unnotini sarthe, Tiprasa unnotini sarthe direct funding ni chwng bebosta khlainai, chwng 125th amendment bill no chwng pass khlai tubunai hinwi samani tongo. Hwnkhe tabuk chwng Maharaj ni netritwe jara Tiprasa ni hamkrai nainai rok, ei je Tipra Motha khlainai supporter rok, Tiprasa rok, chwng to 125th amendment ni bill ni against o ya ble. Chwng to Tiprasa area o, ADC area o More power ni against to ya. Chwng to direct funding ni against to ya. Chwng to TTAADC, chini ADC o land power ni je chini implement khlainani aboni against to ya. TTAADC o education, higher education level improve khlainani aboni against to ya bwle chwng to. Hinkhe bahai khlaiwi dui duita sapta Delhi o tongwi chawi swarashtra montri bai malaiwi tai waisa bo bukhuk bai, bo sahos bai, bo mwkhang bai phaiwi saiman phaikha je 2026 ADC nirbachono chwng BJP jitikha hwnkhe 125th amendment khlainai. Rajnoitik ni bo kaisa sima tongnani dorkar. Rajnoitik ni kaisa sima tongnani nango. Lachinani nango. 125th amendment ni kok sanani nini khomota kwrwi, chwng obo jothesto sio. Tripura o TTAADC no more power ni bagwi nwng sanani nini yak khajak, nini khomota kwrwi, nono nini dol rok sariya, chwng obo sio. Hingke ta sadi ta. Kintu at least Tiprasa ni area ni development ni issue no twi to nwng salai, a kokno sapai khe mwchang khamung ta. Ang nini birodhi ya. Mane nini oi je sapaimani, clarification riphaimani, aro tamo siddhanto wngkha Delhi o 15 din ek nagare 2 sapta romwi, o abono nwng oro je boyan riphaimani no se, ani bektigoto wngwi ang chajakya, aboni bagwi ang samani se. Tini VC election, abo ki Tipra Mothani bagwi simi diba? ADC ni area o VC election wngya, mane Finance Commission rang rohorya ADC o. Hingke abo ki Tipra Mothani bagwi simi diba? Abo jara ADC ni, ADC o belong khlainai chini Tiprasa rok. BJP ni wngthong, Congress ni wngthong, CPIM ni wngthong, IPFT ni wngthong, Motha ni wngthong, NSPT, NCT, jesa party ni wngthong. Je ADC ni belong khlainai sunagorik rokni unnoto ni sarte se ei village council dorkar. Abono tangwi sikar khlainani soilaiya ba? Tangwi sikar khlailaiya? Tangwi norokni chaitokmung kwrwi je village council nirbachon khlainani wngthung? Abar sako 2026 o khomotai phaikha hwnkhe 125th amendment khlainai. 23 o bo haini hinwi nokno vote rikha ble. 125th amendment khainai hinwi nokni nirbachoni istihar tongnai la 2 number. Norok pokjak khna yakang phunuk riwano. Twi phano riphainai. Abono khlai gare ditha. 18 simi 21, 21 simi 23 paikha ble 125th amendment samani norok. Norok to chuno to saimaya norok chung aboni against to. Aboni against to hwnkhe to tini tripartite accord, Tiprasa accord to chini bubagrani bisingtwi wngmani aro bo to a demand tongo. That means chwngbo abono support khaio. Hingke sandi khe tubu sidi Tiprasa rok bwkha rwai kha ble kwpal. Tiprasa rok bwkha rwai kha ble naisingma naisingma buphuru wngnai. Political rajnoitik khlainani bo kaisa sima tongo. Mwsangna nango. Tuamono ani rangchakni ma pha takhuk bukhuk chwng uansuknani dorkar. Tabuk Supreme Court o case khlaimani pore election wngnai, yogwi maya. Election ma khainai, tini ba khana wngnai, ba soni phano wngnai, ma khlainai. Aphuru kore sudu Tipra Motha simi vote participant khlai glak ble. Nwng BJP bo khlainai ble. Nwng Congress khlainai bo khlainai ble. Nwng CPM khlainai bo aro participant khlainai ble. Nwng IPFT khlainai bo khlainai ble. Hinkhe tangwi norok le saniya ba. Tangwi norok le salaiya ba? Nini nirbachoni isteharo se already swijak tongo, 125th amendment, direct funding ADC o. Tangwi le nwng o kokno sawi nwng implement khainani chesta khaiya ba? Bahai khlai le nwng kok sarak ba je agami 2026 o chwng BJP ADC khomota phaikha hwnkhe chwng 125th amendment khlainai. Wai bwswk phal o kokno? Nwng CDC sara ADC ni Tiprasa rok tamo suffering khlai? Nwng montri wngkha, nwng minister wngkha, nini o area o simi khlaima bai sara Tripura ni Tiprasa rok develop wngya. Khomna tongkhai salsa ani logi phaidi, Longtrai Moniram hapung kasari wana, 5.5 ghonta himnani khomota tong norokni. Lama kwrwi, twi kwrwi, nungjaknai filter kaisabo kwrwi. O kokno samani bagwi baksa ba tabuk comment khainai ro. Hinkhe nwng khai tam khlai tongla, nono bo budri rohorkha hinwi. Aborokni tabuk oro uttor rina bagwi ang phai, aborokno extra uttor rinai. Khe tabuk bisi election se ma khlaiya. At least abo hai jaga rokni bagwi nini area, general area ni hai chwng pitch road khlai maya phano, black top road khlai maya phano chwng at least borokno it thaisa thuisu bowai le chwng himri mankha wng ble. Harpek ni le chwng kisa bachiriwi borokno chini chwrai bwsarokno school thana rok chwng khlai bebosta khlai ri mankha. Amo suda wansukmani kwrwi ble norok. Mane norokni hingkha khai, o agi lai thangma, bisi kolok kolok lai thangmani hai, election time phaikha hingkhai, bahai khe soliwi vote nawi adai kheno abo simi se nongni imang. Mane properly Tiprasani hamkraini bagwi, properly Tiprasa area ni development bagwi nongni wansukmung, nong thinking, nongni mungsa kwrwi, norok zero. Bubagra toni tongba aro. Bubagra ADC area o nok tangwi bo tongnani nangba. Tamoni bagwi bo tini bektigoto party ni mungwi bo Supreme Court o case khlaiya, party ni mungwi bai case khaiya, bektigoto case khaio bo chini bubagra. Tai tini sarigo ang bai kok saka. Bektigoto se bo case khlaio Tiprasani bagwi, ei je VC election ni bagwi. Khe bini slai norokno sable abo chwng se. Bubagrani slai chini se daityo kotor. Bubagrani slai chini se khomota kotor. Songbidan se kok sanai, tabuk gonotontro ain. Gonotontro o jani khomota kotor, bo se kotor. Ao nungno khomota kotor ble. Nge khlai di ta. Tangwi khlaiya ba? Abo proshno. Obo ani proshno ya. Obo ani sungmung ya. Obo public Tiprasa rokni sungmung se. Karon nwng thangya, ang thango. Parao beraio ang. Norok thangya. Norok thangnani khomota bo kwrwi. Chuno jonogon proshno khlaio. Tamo wngkha sir? Chini nungnani twi kwrwi. Tamo wngkha sir? Lama kwrwi, agibo kwrwi, taubo kwrwi. Norok abohai bororokni abohai para rogo thangnani khomota kwrwi. Norok khwnanani bo nongni khomota kwrwi, norok khlaina bo muchungya, clear. Marok pharok, takhurok bukhurok, rangchakni lukurok, Tiprasarok, omono ang borok political no twi kunu kok samani ya, tobe ma sao. Chwng wansuknani dorkar. Tabuk VC election wngnai tabuk chini bubagrani khorokchani chaitokmung bai. Naidi do tabuk oro ani kok nadi nang na nangya naidi. Bulai laiyani kuno jagao election ni molo. Obo kaka ni bwsa, obo pi ni bwsa, mo moi ni bwsa, mo nana ni bwsa, obo ani buphayung, obo ani kaka, obo ani mama, abo silai glak. O harung ni kok khnai phainai, parao phaiwi, chwng bai chwng, bahai khe nono swpraknani o bisi election wngkha hwnkhe naidi. Phailaio no tabuk. Bumakhang uklok roholai lachina siya. Khomota ta kwrwi bisi election khlaidi hinwi nijini sorkar double engine sorkar o sanani. Election uphuru khe tabuk phainai. Phaidi, participant khaidi. Songbidan nono rights rwo. Kintu bejua kubun khaise phainai aborok. Karon borok paiya. Tiprasano jobab rinani moto bong khomota kwrwi. Borok paiya, boni bagwi borok phainai kintu bulainani, nono toknani, bahai khe nono pai khibnani, ei sob toiri khlai phainai borok. Boni bagwi haino hai rangchakni ani ma-pha takhuk bukhuk chwng kaham kwrwng khlaiwi ma uansuk lainai ebong uansuk di sabo kaham sabo hamya, bobo kubui bobo ereng, tai chwng bo jaga tong, sabo chwngno kubui kok sawi tong, sabo chwngno chengra tatal sawi chwngno thokiwi tong, abo chwng kebono sungwi nainani dorkar kwrwi, chwng sakno proshno khlaiwi chwng sakno aboni answer karinani nangnai. To agami dino ang appeal khlaio jotono, tini phano wngthung, khwna phano wngthung, election wngkha hwnkhe chwng hus khlai ma tongnai. Bui chwngno onek prolobon khlainai, buna nainai, toknai, bunai, bunai toknai. Oro election o voting booth center o bulai paiya, buai maya khe o counting o thangwi ruphrigwi nono karing rohoi bo jiti phainani abo hai bibinno chesta tongnai borokni.